Nyewena ikadile maoba kaharo khetesmane nako nyewa tshwarang ka yona ba mo isa ho Kaiafa lekgotleng le lenyenyane ya re ha Kaiafa elellwa hore ha ile kane le yena a ilebisa lekgotleng le phahameng ka pele ho yaneng a lokelwa ke hore a ka monka e leng Pilato o hlapa matsoho a hae ha elellwa hore le yena ha di mo lekane dieta tsena. Sena se mo isa moo a ipiletsang teng Afrika Borwa eo nna le lona re leng ba yona. Ha nyewe e tlotse makgotlana a mabedi a dinyewe, jwale ya qoswang o na le hore a ka ipiletsa, mme ha boipiletso ba hae bo sa tsamaya hantle, o santsana a na le tokelo ya hore a ka ya lekgotleng la molaotheo le phungwana mane constitutional hill re ka hodima thaba moo Jesu a tlisang boipiletso ba hae teng. Ke makgotleng ana a mabedi, lekgotla la boipiletso le lekgotla la molaotheo, moo sa tlo bona moqosuwa ka hara lebokose empa o tla fumana maqwetha a pheisanang le motjhutjhisi, ebe o tla ba le lethathama la baahlodi ba sebetsanang le nyewe ya ka lebokoseng la boqosuwa bosiung bona ke ba maobane ya neng a le ka lebokoseng la boqosuwa hoseng hona. Jwale o eme bankeng ya maqwetha o buella baqosi ba hae, le fella thaba e seng hole haholo le heke ya Damaseka, thota ya lehata e tsejwang jwalo ka Golgotha ke sebaka seo nna le wena re hlwelletseng ho sona. Sefapano se qeta ho nyollwa, modikwadikwane wa sefapano sena o santsane o utlwahala hobane maqeba a qhitsa madi, o bua mantswe a ntseng a re ntate o ba tshwarele hobane ha ba tsebe seo ba se etsang. Hara bohle ba neng ba eme sefapanong ho ne ho se motho ya lebelletseng thafelo ena. Tlwaelo ke hore motho ya thakgiswang o tlatsa marata wa rohakana, mme molomong wa motho ya jwalo. Tshwarelo ke ntho ya ho qetela, tshwarelo ke setene seo motho a iketsetsang lelapa ka sona, ke lebota leo malapa a ikahelang ntlo ka lona. Mosotho a be a re motse wa borapedi. Tshwarelo moemedi wa tshebeletso ke ntlo eo malapa a ikahelang metse ka yona. Re be re tswele pele re re ntwa ke a madula mmoho. Tshwarelo ke matlo ao metse e ikahelang naha ka yona. Ka ntle ho tshwarelo bokamoso bo keke ba ba teng. Ka ntle ho tshwarelo tsoho ya bafu e keke ya ba teng. Ka ntle ho tshwarelo tokoloho eo nna le wena re leng ho yona e ne keke ya ba teng. Hoja ntate Mandela a se ke a kgetha ho tshwarela batsebi ba hae, e ka be nna le wena re search freedom eo re nang le yona kajeno. Afrika Borwa eo yona nna le lona re phedisanang ka kgotso ke ka lebaka la hobane o ile a utlwa lentswe lena, ntate ba tshwarele hobane ha ba tsebe seo ba se etsang. Karabelo ya Jesu sefapanong se mo tubang ha se mantswe a ho itshireletsa, ha se mantswe a rohakanang le ho beha molato ho Kaiafa, Pilato le baetapele ba Bajuda. Empa o mamela seo Jesaja se buang, ke nna ya tlosang ditlolo tsa hao ka baka laka. Ha ke sa tla hlola ke hopola dibe tsa hao. Thapelo ya sefapano mo mamedi wa tshebeletso ha e telele, ha e hloke o kgumame, ha e hloke selelekela, e hloka fela hore o bue se dutseng pelong ya hao. Ha se thapelo e re nka tshwarela empa nkeke ka lebala, ha e na dipehelo. Ke thapelo e imollang, ya e rapelang, e leballa moetsa dibe sebe sa hae. Motho ya tshwarelang ha bonolo, ha hlobaele, ha touti ka ya mo tlisitseng bohloko, ha robale
ka leqeba gobane o nka qeto ya o tshwarela tshwarelo momamedi e lokolla mahlahlela ao tantielletseng pelong ntate ba tshwarele gobane ha ba tsebe seo ba se etsang haeba kajeno sefapano sena se tla wena o so ka o tshwarela e tla ba ha utlwisisi mantswe a seroki se reng o nkgolele haufi le wena lentswe la hao le nkgole ditlamong tseo ke leng ho tsona Jesu o hloka sena ho imoloha boimeng ba sefapano ho ithola merwalo e neng e le ho yena hobane jwale o lokela ho tshwarela batho ba neng ba mo tshwere ka tsela e sa lokang ntho e nngwe e etsang re be le kgonono ho tshwarela ke hobane re batla ba re utlwisitseng bohloko ba utlwe bohloko bao re bo utlwileng seo re sa se lemoheng ke hore ke rona re tswelang pele ho utlwa bohloko ha o etsa bohloko ba hao moputso o tshwarelo e itshetlaileng hona o keke momamedi wa lokoloha bophelo ba hao bo emang nqa e le nngwe sefapano ke letshwao la modimo o tshwarelang le a tshwarelo e ne e sa o tshwanela ena ke kopo ya tshwarelo e kenyeleditseng e se masole a Roma fela empa le Pilato ya hlokileng lesapo la mokokotlo Judase wa lemenemene le Petrose ya hlokileng nnete empa bohle le rona ba emeng tlasa sefapano letsatsing la kajeno o ntsa re ntate ba tshwarele hobane ha ba tsebe seo ba se etsang sefapano momedi wa tshebeletso se re fa monyetla wa ho kena dieteng tsa Jesu motsotswana fela ho utlwa meyeng ya rona seo a se utlwileng ho tsamaya meyeng ya rona hodima Via Dolorosa ha re ipolela dibe tsa rona modimo o mohau ebile o lereko hore o re tshwarele dibe tsa rona mme o re hlatswe makgopo a rona sena se re isa poelanong ya rona le modimo mme poelano yona ya re fodisa re be re bine sefela se itseng ke nna ya lefang tshwarelo ke nna ya le fodisang morena ha o rialo re ka belaela jwang ntate ba tshwarele hobane ha ba tsebe seo ba se etsang ka Kriste morena amen.